ไม่ได้ไปกินเสียงอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีพี่กูนะคะสวัสดีครับวันนี้กล่าวว่าสวัสดีคลามิวนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยก็ต้องถามก่อนว่าไม่ไปเกี่ยวว่าเขาดาวกินเลี้ยงอะไรกันเลยเหรอ เย้ในที่สุดแชทก็ขึ้นเราทำผิดเองอะก่อนหน้านี้เราโง่เอง แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆวันนี้ก็เลยแบบว่าฮาจิเมะจะมาแบบขอเล่นเกมแบบว่าดูโชว์ที่ฮาจิเมะใส่สิฮะแล้วก็น่าจะรู้นะว่าแบบอยากจะมาเล่นเกมอะไรตอนนี้พูดไม่ได้เจ็บคอมากดื่มน้ำผึ้งเยอะๆพี่กินคาแต่อิ่มมากแล้วอ๋อโอเคครับกินแล้วก็กินข้าวกินอะไรแล้วก็อาบน้ำอะไรให้ดีนะฮะพักผ่อนให้ดีๆอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะไปเริ่มเล่นเกมแล้วพวกนี้เพิ่งได้แบบว่าเกม Hogwarts Legacy มายังไม่ทันได้เล่นยังไม่ได้แบบไม่เคยได้เล่นเลยอยากลองเล่นมิวเป็นติ่งแฮร์รี่มากๆเลยใช่ไหมเรานี่แบบเล่นเกมแฮร์รี่ตั้งแต่แบบภาคแรกยันภาคล่ายันภาคสุดท้ายอ่ะพอจนกระทั่งมาถึงแบบภาคเนี้ยคือแบบว่ามันใช้มันใช้แบบพวกสเปคคอมเยอะไงก่อนหน้านี้แบบเราใช้ไม่ได้ก็เลยแบบยังไม่ได้เล่นสักทีจนกระทั่งซื้อคอมใหม่มาในที่สุดก็แบบได้มาทดลองเล่นสักทีอะไรอย่างงี้รอมาเนิ่นนานรอจนแบบว่าเกมมันแบบว่าลดราคาไปกันดีกว่าเนาะอย่ารอนานมันบ่ดีเด้อเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวปรับหน้าจอก่อนโหหน้าจอมันแบบแต่ปรับหน้าจอเต็มมันก็แบบเห็นไม่ชัดนะเนาะเห็นไม่เต็มเอาจริงๆนี่คือแบบว่าหน้าจอเล่นเกมนี่คือมันไม่เต็มเลยนะแล้วจะปรับแชทบล็อกอะไรให้มันโอเคก่อนขึ้นหน่อยโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเล่นแล้วก็คือจดหมายแจ้งจากโรงเรียน Hogwarts นะคะผมเขาบอกว่าเหมือนคุณเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นนักเรียนมีเกมชื่อว่า Magic Awaken อ๋อใช่อันนี้เราก็เล่นเหมือนกันเราเล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าเล่นมาได้สักพักแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกสักพักใหญ่ๆเลย เดี๋ยวว่าจะกลับไปเล่นใหม่เหมือนกันนี้ก็อย่างที่เขาบอกก็คือแบบว่าตัวเราก็จะได้แบบว่าขึ้นมาเรียนครั้งแรกก็คือได้ขึ้นชั้นที่5เลยนะคะผมแล้วก็โรงเรียนจะเปิดเทอมในวันที่1 September ก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วก็เนี่ยจะได้เอาตัวเองเนี่ยลงมาก่อนให้ตายเถอะบังจดหมายอ่ะ บังจดหมายน่าดูเลยแม่จ๋าAs you may be aware ไม่เรามี Google Translate แปลเราก็ต้องใช้ใช่ไหมเดี๋ยวถึงแม้เราจะอ่อนดอยภาษาอังกฤษยังไงแต่ถ้าเรามี Google Translate เราก็แปลได้ โ
ก็คือเหมือนกับว่าเอ่คุณน่ะยังแบบมีนิติภาวะที่แบบว่าผู้ที่มีอายุต่ำกว่า17ปีเนี่ยก็คือเขาห้ามใช้เวทมนต์ภายนอกโรงเรียนนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็คือกระทรวงเวทมนต์เนี่ยอนุญาตที่จะให้ศาสตราจารย์ฟริกเนี่ยมาช่วยคุณในการสอนเวทมนต์ก่อนที่จะเปิดภาคเรียนแล้วก็จะพาคุณจากลอนดอนเนี่ยไปยังโรงเรียนนะคะเพื่อทำเพื่อร่วมงานเลี้ยงเปิดภาคเรียนแล้วก็ทำการคัดแยกบ้านนะครับผมด้วยความนับถือจากศาสตราจารย์จากรองอาจารย์ใหญ่วิสลีย์อันนี้คนนี้น่าจะเป็นแบบว่าเป็นเรียกเป็นอะไรนะแบบบรรพบุรุษของรอนวิสลีย์อะไรอย่างเงี้ยไปต้องไปไหนต่อโอ้มากมายหลายแสน1 ชั่วโมงต่อมายังไม่เสร็จหรอกแบบประมาณแบบ1 ชั่วโมงก็ให้ตายก็ยังไม่ขึ้นน่ะสลับบัญชีตัวเองแบบใช่มันเกมแต่งตัวเนี่ยดูดีแบบโอ้ยแบบเยอะแยะตะแปะไก่ดูน้องน่ารักนะเกมแต่งตัวชัดๆใช่ไหมล่ะหนูว่าฮัจิเมะควรจะแบบว่าย่อเกมดีวะเกมมันน่าจะแบบให้ข้างๆน่าจะย่อจอเกมไปแล้วเดี๋ยวไม่ไหวอ่ะมันติดขอบไปมันต้องย่อเกมมันต้องย่อหน้าจอไม่ไหวแล้วมันต้องย่อหน้าจอขออนุญาตโอเคยังได้อยู่ได้โอเคได้อยู่วันนี้ฮาจิเมะจะมาขอแบบเล่นเป็นสาวน้อยน่ารักนะฮะขอเลือกเล่นเป็นสาวน้อยผู้น่ารักนะคะผมจะเลือกคนไหนดีวะโอเคลักษณะประมาณแบบนี้แหละคนนี้ก็ช่วยไม่น้องต้องไม่ถ้าเป็นคนนี้ล่ะไหนดูใบหน้าสิน้องน่ารักดีนะคนนี้ตาเฉียวไปนิด1 ชั่วโมงอะยังไม่เสร็จอะ โอ้มันมีแบบสวยอ่ะเลิกคิ้วสง่างามไหมเดี๋ยวยังไงดีอะสกินคัลเลอร์โอ้สว่างไป
วยนะว่าไม่ได้น้องสวยแหละว่าไม่ได้ไหนดูสิใส่แว่นไม่ใส่แว่นไม่ใส่แว่นอะขอน้องไม่ใส่แว่นนะแต่ซิมมันก็มีแบบยังไงอะมันมันมีแบบเหมือนตัวเลือกความจริงมันมีตัวเลือกให้เยอะนะเดอะซิมอะแต่ว่าเราต้องไปดาวน์โหลดแบบพวกมอดมาใส่เองอะจักเคทรงผมใช่ไหมให้เดานั่นใจด้วยน่ารักเลยลูกอันนี้เดี๋ยวนะทรงผมคุ้นมากเลยทรงผมใครวะอุ้ยนี่มันทรงผมฟรุ้งฟริ้งในพี่เอกฮันร็อกเกอร์นี่มันทรงผมน้องฟรุ้งฟริ้งนี่ถ้าใช่สีแดงนี่ใช่เลยนะวิน่ารักอยู่น่ารักอยู่ทั้งวันนะเยอะไปวิน่ารักอุ้ยทรงนี้น่ารักมากเลยอะใช่เมื่อกี้น้องฟรุ้งฟริ้งที่คุณเคยดูพี่เอกเหมือนกันละสิท่าอุ้ยทรงนี้ก็น่ารักนะปลุกเปียด้วยเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินเยอะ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 อันนี้พวกเปียอันนี้เดียวแล้วไหนดูกี่ส่งอะไรวะที่แบบมันดูน่ารักดีอะไม่ใช่ทำยังไงก็ส่งฟุ้งฟิ้งไปเอาทรงนี่ได้แหละง่ายดีทรงถักเปียเลือกกันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวชุบวิสีสวยอะเดี๋ยวสีม่วงสีฟ้าอันนี้ฟ้าเข้มอันนี้ฟ้าอ่อนเขียวมองโอเคแล้วโอเคต่อมาก็รอยแผลไม่เอาอ่ะไม่เอามันลอยมีตามันนะ
ฉันชอบแบบนี้ซื้อมาคิวโอ้น้องตาดุมากลูกตาเป็นหน้าต่างตาและคิวเป็นหน้าต่างของหัวใจมากอันนี้ไม่ไหวนี่ก็ดุไปได้ป่าวะไม่คิ้วบางๆเกมนี้อะไรยากสุดตอนเลยแต่งตัวแบบว่าวิตาจ๋วยอะใช่บอกแล้วชั่วโมงหนึ่งก็ไม่เสร็จอะตาสวยมากแม่จ๋าสวยแล้วน่ารักสีคิ้วไม่ใช่โอเคเนาะโอเคไหม ตาดุแต่ก็เป็นเสน่ห์ของน้องแต่เราว่าน้องสวยนะvoice 1เป็นไง I'm eager to get to Hogsmeade. God น้องเป็นผู้หญิง A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. That was quite something. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. เสียงดัก I'm eager to get to Hogsmeade. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. That was quite something. อันนี้ก็เสียงดุ It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. ค่อยน่ารักหน่อย
easy mode ได้ไหม normal mode เนาะได้นะเนาะจิเมจัง CHAN จังใช่ป่ะ last name อ๋อใช่ CHAN ฮาจิเมะจัง วิสหรือวิสาด This choice will determine your play character มีผลต่อการเลือกด้วยวิสแม่มดวิสาดพ่อมดเหรอก็วิสไหมเสียงหวานๆนึกถึงน้องลูน่าเลยอยากจะบอกว่าเรามีไมค์เกสิทธิ์ของน้องลูน่าเลยจากใจซื้อจากยูนิเวอร์แซลเลยนะครับไม่ค่อยอยากอวดเลยเอ้าโอเคไปต่อตาดุแต่เสียงน้องนี่มาแล้ว It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. ขอบคุ I ณค่ะ appreciate you Professor working Fig with me before term begins. My God Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak เราจะไม่ here, ทำการแปลในนี้ แปลไม่ทัน Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? อังกฤษ We เรา have a เยี่ย start ม of แย่ term feast and no sorting ceremony to get to. ไปหา Wonderful ภาษาไทย idea. อ่านเอา As long อี as ก your ที young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. ไม่เป็นไรเลยค่ะ After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. ของเต็มรถตู้เลย ไปแล้วจ้าย่าใครเอ่ยใครอ่ะตื่นเต้นGlad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your travelling companion? แล้วใครมาด้วย A ล่ะเนี่ย new student. นักเรียนใหม่ New? นักเรียนใหม่ Yes, sir. I'm ใช่ค่ะ starting school หนู as a fifth year. เริ่มเรียนตอน How ปีห้า extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other fifth years will นัก have เรียน been คนอื่น honing their เขา magical เริ่มเรียน skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the อ๋อ ministry. ราตรีสวัสดิ์ค่ะพี่โก้ค่ะ พักคอให้เยอะๆ กิน Have น้ำ you พึ่ง seen มะนาว this? บ่อยๆนะ จะได้แบบชุ่มคอ เดี๋ยวจะรอฟังเพลงใหม่ของพี่เลย Opinions differ as to how great a threat Ranrock รา really ตรีสวัสดิ์ is. ครับ Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar,
who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me. เป็นสิ่งเดียวที่เอ It ลิซา came ส่ to ง me มา via her owl, เธอ but ส่ง with no มาให้ด้วยนก correspondence. คู่ I can ก็ only ผมไม่ assume รู้ But วิ she ธี had to เปิด get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever เปิดมันไม่ magic ได้ protects this is มัน powerful มี indeed. เวทมน It ต์ looks คอย like โปรเทคมันไว้ goblin อะ metal. That symbol. What's the glow? แสงอะไร I don't see a glow. Nor do I. ก็ไม่เห็นเลย Merlin's beard. มาลินเบียดคราว Wait. มาลินเคลามาลิน โอ้ my god โอ้ยเรียบร้อย น้องเห็นคนจอตายแล้ว น้องเห็นคนตายแล้ว เพราะว่ารู้สึกจำชื่อสัตว์ตัวนี้ไม่ได้แต่แบบประมาณว่าถ้าแบบว่าใครมนุษย์คนไหนที่แบบว่าเห็นคนตายต่อหน้าต่อตา ก็จะเห็นสิ่งมีชีวิตตัวนี้แหละ The key! กุญแจ Give me your hand! เอามือมาอาคิโออาคิโอนี่รู้สึกเป็นคาถาแบบว่าเรียกมาใช่ไหมไอเราก็ลืมไปไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้ด้วย Are you alright? เป็นไรไหม You're hurt. เธอเจ็บ Perhaps นี่ a bit. นิดหน่อยค่ะอาจารย์ Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. สี่ละอ่ะถ้ากินน้องโรแมนส์มาก What happened? เกิดอะไรขึ้นคะ George, โหจอร์จ I can't believe he... ไม่อยากจะเชื่อเลยเขา What the hell got into that มัน damn เกิดอะไร thing? กันนะฮะ Attacking a carriage mid-air? A เมื่อ typical ก่อน dragon would โจมตี never... เราอะ Professor? มันเป็นไม่ได้ศาสตราจารย์ Sir? Where พวกเรา are อ you? ยู่ไหนอะ I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port ฉัน key. ก็ไม่ Port คู่ key ก็ไม่กับพอดคีย์ An item enchanted to bring Oh, whoever กุญ touches แจ it to นำทาง a specific place. แบบว่าเรามาถึงได้ด้วยกุญแจนำทางอะนะฮะ I'm feeling better, sir. If you'd หนู like รู้ to สึก look ดีแล้ว around ค่ะ a bit. ขอเดินดูร I อบ would. But stay close. ๆแต่ We've no อยู่ idea ใกล้ who ๆกันไว้ created พ this วกเราไม่รู้ port key. ว่ากุญแจนำทาง Or นี้ why. มาพาเรามาทำไมไม่ก็สุดยอดมากขอบคุณพระเจ้าโอ้อยากได้คาถานี้ ขี้เกียจเดิน ในโลกความเป็นจริงก็ขี้เกียจเดินเรียกมาโอ้โอ้ย How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. นี่เรามาไกลขนาดไหนคะเนี่ย Somewhere in the ไกล Scottish จากลอนดอนพอสมควรเลยอ่ะ Those ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there. I do. This has คือ not สอง been คน the นี้ day กะว่าจะ either ไม่ of ให้ us แบบว่า expected. ฮาจิเมะ But Miriam sent that port ได้ key ล to องแปล George ภา for ษา a อังกฤษเล reason. ย And I believe that she และฉันเชื่อว่า and now George เธอ died in และ pursuit จอ of ร์จ whatever it was meant to ต้อง lead การให้เรา to. ได้แบบ If เห็น you're sure you're all right ถ้า and เธอ wouldn't แบบ mind ว่า indulging me, ไม่เป็นไร I'd แล้ว like to ตาม have ใจ a ฉัน look สักนิด around. Absolutely, ฉัน sir. อยากจะขอเดิน Let's ดู see if we can find a path, however faded it may be. เอ๊ะ Mind your step. V The path Professor Pig and I have traveled via
We are port key to remove conflict in the Scottish Highland. We need to explore คือว่าเราต้องแล้วเราต้องทำไงวะเราWhere do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. บอกเลยโมเดลดีสุดๆจ้ำแม่ไม่ต้องสอนเลยเราทำได้นี่ไงYes. เวทมนต์โบราณเหรอคะใช่เป็นเวทมนต์ที่ทรงพลังมากแล้วก็มันหายไปนานมากแล้วเหมือนกัน Hogwarts Castle was built by and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. นี่เลย But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? อาจารย์ Miriam ไม่ wanted ยอ to มให้หนูอยู่ข้าง understand หน้า why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. ใช่แล้วครับ Someone wanted to block this path. คือแบบว่า Let's เหมือน see some of that wand work you were เรื่อง practicing. ซีรีส์ของ Hogwarts Focus Legacy เนี่ย on the คือมัน center. เกิดก่อน New Scamander อีกนะ ก่อนที่แบบกิมเดวิลเขาจะไปซอยไปนี่ แต่จำไม่ได้แล้วว่าคือความจริงแล้วเขาก็มีบอกอยู่แหละว่าเดี๋ยวนะ use your camera to select and active คือเหมือนเขาก็เหมือนจำได้ว่ามีบอกอยู่ว่าในเกมเนี่ยมันอยู่ในทศวรรษที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยในคศประมาณที่เท่าไหร่แต่จำได้แค่ว่ามันอยู่ก่อน New Scamander อ่ะ New Scamander ยังไม่เกิดอ่ะประมาณนั้นน่ะโอเคไปนี่เนี่ยอ้าว That was a bit rougher than I'd expected. นี่เนี่ย Your wand work's improving with every cast. Thank you, sir. ทำลายหมดไม่ให้เหลืออย่าให้เหลือใช่แล้ว yes sir คือแบบว่าปูนิวนี่คือแบบว่าเกิดมานี่น้องๆพวกนี้ก็ไม่น่าจะมีชีวิตอยู่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไปไงวะโอเคซุบ
F ได้อะไรอ่ะได้แล้วอ๋อได้61เหรียญโอเค We're close now. It's just ahead. พวกเราใกล้ถึงแล้วโอ้ Steady yourself. Reparo. วินเทอโรการมีเวทมนต์มันดีอย่างนี้นี่เองไม่ต้องสร้างเอง Almost there. ตรงนั้นแหละโจมตีมันโจมตีมันสำรวจโอ้ยดอกไม้สวยอ่ะอดไม่ได้เลยที่จะชื่นชมอันนี้ชื่นชมคนปั้นจริงๆนะเนี่ย Why would someone have built this here? I suspect ทำไมเขาถึงสร้างที่นี่ล่ะคะ That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. เรา The My Map Show Yours อ๋อคืออันนี้แมปขึ้นแล้ว Place and hold V to toggle create subject detail โอเคปึ้งชี้ขอสำรวจในใครอะ Professor, this ศาสตราจาร statue. ย์ครับ This may have been his home. เดี๋ยวนะ นี่ใครนะ หุ่นปั้นนี่อาจารย์บอกมันสำรวจไงสำรวจเต็มที่ทำลายข้าวของกันเป็นว่าเล่นนะ That enchanted crystallized stone again. อุ้ย But what could it be blocking? ไปทางนู้นProfessor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. น่าสนใจโอเคงั้นเราก็ไปทางนู้นได้แล้วติดนี่ What's this? นี่มันอะไรนะ Professor Fig! ศาสตราจารย์ฟิกคะโอ้ How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. ต้องทำไงวะ What in Merlin's name? Godric's heart.
Where are we? พวกเราอยู่ไหน I don't อะ believe it. ครูไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้โหเสียงกรนแบบไดโลมากขอสำรวจตรงนู้นหน่อยเดี๋ยวมานะคะ อยากรู้ว่ามีอะไรดูไม่มีอะไรเลยต้องไปสังเกตต้องไปหาคนกอบลินที่นอนแงกอยู่ตรงนี้เสียแล้วมาแล้ว Hello? สวัสดีค่ะ It can't be. เป็นไปไม่ได้ เกือบแล้ว Just a moment. รอสักครู่นะครับผมWelcome to Gringotts ยินดีต้อนรับ Wizarding สู่ธนาคารกิงกอดครับผม Bank. Vault number 12, I presume. ห้องที่ 12 ใช่ไหมครับPrecisely. ใช่แล้ว The key. กุญแจ Your wife's portkey. Oh, กุญแจนั่น yes, ไง of คะ course. อ๋อใช่ This way, then. ทางนี้เลยขอรับ Stay close. อยู่ใกล้ๆเข้าไว้ เห็นแล้วมันอยากนั่งเลยอะ แบบ After you. อารมณ์แบบน่าจะแบบนั่งรถไฟเหาะอะไรอย่างเงี้ย Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. ไปโอ้ How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath ห้อง the เยอะ main แยะ lobby. The vaults you see now are the แสดงว่าห้อง 12 นี่น่าจะเป็นห้องแบบห้องที่ธนาคารกิงกอดสร้างแรก They ๆเลย are มั้งเนี่ย most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? อยากลองเล่นนะถ้าได้เล่นคงน่าเล่นน่าดู How deep will we go? เฮ้ยแต่เขาก็แบบ Vault ดู number 12 was commissioned ดู shortly ทั้ง after Gringotts อา was จารย์ founded แล้ว over ก็ 4 centuries น้อง ago. น้อง It was สาว right in the เขานั่ง deepest นี่ part of the ดู bank. Settle in. We've quite a distance to go. มันมีแค่เครื่องที่หมุนไปหมุนมา Vault number. ห้องอะไรห้องหมายเลขอะไรห้อง 12 Momentous day. เหมือนกับทุกวัน On your way. เชิญ Professor, the armband that guard was ศาสตรา wearing จารย์คะหนูเห็นแบบว่า Like the glow you saw มี in the แสงเหมือนกับ container. ที่เห็น darker. ไม่ I ค่ะ saw that มัน same ดาร์ glow ก on กว่า the นั้น dragon's collar. Yeah, Mình what gặp was thi that? mà còn We were just xài wondering about này. that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are. ถึงแล้วขอรับ ไปเอา
When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. นี่อะไรอะเหมือนเครื่องขุดเจาะถ่านอะไรทุกอย่างเลยVault 12. ห้อง Thank you for 12 your help. ขอบคุณที่ช่วย What do you suppose we should be looking for? นี่ I'm not พวกเรา sure. กำลังมาดูอะไรกันอยู่คะ I wonder if you The might. instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. เอาโดนขังแล้ว Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. เลวิโอ Revelio, perhaps. Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, โอ shall เค we? เรามาดูวิธีการเล่น Ready your wand and focus. โอ้อ๋อทำไมวะอ๋อเดี๋ยวเอาใหม่ดิทำอ๋อทำไงอ่ะมันต้องทำให้ทันชึบมาRevelio. There! I saw ตรงนั้น something. ค่ะหนู Move a เจอ bit closer อะไรบาง and อย่าง try ด้วย again. A door. Well, that's a Betul lah. start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Lumos! โอ้ This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. ฮาจิเมะอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะเพราะว่าต้องฟังที่อาจารย์เขาพูดด้วย เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างฮ่า I see something up ahead. หนูเจอบาง What is สิ่ง it? ข้างหน้า A อะไรเหร glow อ again, but on the แส floor. งค่ะ แต่ว่ามันอยู่ที่พื้นน่ะเอา Lumos! What happened? เกิดอะไรขึ้นอ่ะ When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? เธอเป็นไร Yes, ไหม sir, I'm fine. ไม่เป็นไรค่ะหนู You ดี seem to โอ have เคดี caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor.
must be something to that reflection you're seeing. ผมต้องทำไงวะ Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the เริ่มน่ากลัวแล้ว reflection อ่ะ turned in the direction of the light. Perhaps โอเค you should cast เราก็ต้อง Lumos. เปิดมาแบบนี้ลำใจไม่ดีครับฮาจิเมะก็ใจไม่ดีนะเหมือนกันโอเคลูมัส You acquire the wine life charm Lumos vision automatically being selected แท็บ1ทำไงวะ Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. โอ้โอ้ยโอ้โอ้โอ้เต็มเลย Look out! คิว Accio! Defendo! Levioso! Deposo! Deposo! Expulso! โอ้ย no no Descendo! Container Confringo! Defendo! Levioso! Deposo! Expulso! รีวิวรีวิว object ทำไงวะ Protego! Levioso! Deposo! Confringo! Expulso! Confringo! Levioso! Deposo!
Stay close. my god อ้ายอาจารย์ครับไปไหนอาจารย์ Professor? Professor Fig? Professor, where are you? อาจารย์ไปไหนครับตายแล้ว Where am I supposed to go? What's happening? เกิดอะไรขึ้นนะ The wisps of magic seem to be leading me somewhere. แต่เมจิกเขาไปทางนี้เนาะตามไปโอ้โหเหลือขวดยาเหลือขวดเดียว my god Oh, that's where they're leading me. That glow again. อย่าบอกนะ Lumos. Tego. โอ้ยผิด Lumos. เอ๊ะทำไงต่อนะแล้วก็ใช่ไหม Revelio. I suppose I'm on my own this time. Protego. มันไม่ใช่ Lumos. I need to align these statues with their reflections. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. โอ้ยเอาแล้วไอ้ Tego. Stupefy. เด็ก Tego. โอคิวเดลิงเพิ่งมาสอนพี่เพิ่งมาสอนแล้วลูกตาย Tego. Stupefy. Stupefy. Protego. Stupefy. Stupefy. Protego. โอ้ยอ้ายไทยเกนเดี๋ยวชีอย่าเพิ่งงอนกับเราได้โปรดมาเอ้ยเดี๋ยวสิ Stupefy. Stupefy.
ทัน หนูมันอ่อนแอจิไม่อ่อนแองอแงแล้วลุงงี้เอาเวอร์ชันอีซี่ก็ดีอ่ะอ้ายใช่ไหมไม่ต่อต้องจะทำร้ายคนช่วยมันล็อกได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนะมันล็อกได้ป่าวะล็อกคีย์ยังไงล็อกคีย์ไม่เป็นช่างไม่เลิกเราไม่ลองสิเมนูไหม no เ
อ๋อโอ้ย God เอาเอา ดีนะแบบนะจะเป็นถ้าเป็นไปได้ฮาจิเมะจะพยายามเล่นเกมจนข้ามปี แต่ไม่รู้ว่าจะถึง ตอนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคัดสรรบ้านไหม แต่ก็จะพยายามแบบว่าให้เขาเรียกว่าให้รู้ว่าได้อยู่บ้านอะไรก่อน
เดี๋ยวนะขอพักสักครู่เลยอะว้าช่างมันไปต่อได้ไม่เรายังไม่ออกโอเคโอ้ยเมื่อกี้เหนื่อยมากนะ โคตรเหนื่อยเลยเดี๋ยววันหน้าถ้าจะมาอีกเดี๋ยวเขาน่าจะหาวิธีล็อกไอเทมหูหางตัวเองก่อนนี้ยังไม่หาวิธีล็อกไม่เจอเพิ่งไม่เคยใช้อู้นี่อะไรจะดึงตามหาศาสตราจารย์ฟิกปาชี่ได้อีก49เหรียญนี่แหละน้ำตกมีอีกไหมมีอะไรให้เราสอยไหมคือแบบว่าคนไม่เคยแบบว่าได้เล่นเกมอะไรแบบนี้บ่อยๆเล่นทียังเหนื่อย มา There you are. อ๋อเธออยู่นี่เอง How did you? แล้วที่นี่มันที่ไหน What is this place? นี่มันที่ไหนกันน่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าหนูเจอไอ้นี่อ่ะ Basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. อ๋อมันคือแบบไอ้น้ำยาความทรงจำจำได้อยู่เขาเรียกว่าน้ำยาเพนซินFollow my lead. มาตามฉันมาAll is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the ritual wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. เวทมนต์โบราณ The magic that Miriam had always believed existed, เวทมนต์ที่มิเรียม but could never. คนพบเหรอ Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems,
are the key to understanding why. We were Rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Ranrock Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. เขามีคีย์ Choose นะ your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. โอ้ย I have no ทำงี้ patience กับ for พวกตัวเองได้ traitors. ไง Now, โอ้ยสง where สารเลย were อ่ะ we? I'm not giving you anything. ฉันจะไม่มอบอะไรสักอย่างให้แก Perhaps your young friend here will be more helpful. อุ้ยเร็วศาสตราจารย์เร็วโอ้ Are you all right? เธอไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไร I've never ค่ะ seen so powerful a goblin. ฉันไม่เคยเจอกอบลินที่มีพลังขนาดนั้นเลยอะ Totally เขาแบบว่า unaffected by my เขา magic. มีเวทมนต์ได้ไงอะ Where are we? พวกเราอยู่ที่ไหน It can't be. เป็นไปไม่ได้ It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. เหมือนกุญแจตั้งใจกุญแจนำทางตั้ง We ใจ have a ให้เรา sorting มา ceremony to ที่ get to. นี่อย่างลุ้นนะแต่สุดยอด ขอนำเสนอ Hogwarts Legacy ภาพสวยสุดๆนึกว่าแบบหนังคือสร้าง กอดมากโอเคในที่สุดเราก็ผ่านด่านแรกขึ้นจนได้ ไม่แต่เรายังไม่หยุดไปแค่นี้ฮาจิเมะบอกเราว่ายังไงว่าฮาจิเมะก็ต้องแบบว่าได้คัดสรรบ้านก่อนเนี่ยเห็นไหมฮาจิเมะต้องได้คัดสรรบ้าน Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of เพราะเขาต้องรู้ Ranrock. ว่าเกิดอะไรขึ้น For กับ the จอร์จแล้วก็ moment, แลนด์ล็อก I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. เธอจะต้องเก็บความลับ
ให้รู้แค่ฉันกับเธอ Ready for the sorting ขอบคุณ ceremony? มากพร้อมสำหรับการคัดเลือกหรือยัง Phineas, Nigellus, Black. บรรพบุรุษซิเลียสแบล็กอีกคน Prepare yourself to meet the headmaster. แหมรู้เลยว่าคราวนี้คงจบบ้านอะไร Fig, มา nice of you to join us. Professor Black คน The นี้ sorting ceremony is over. แถม There were เราต้องเลยบ้าง complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. has พอได้แล้ว I've no ก็ time for เล่น rumors, ผมไม่มี Fig, and I'm เวลา rapidly ที่จะมา losing นั่ง whatever ฟัง patience อะไร I อย่างนี้หรอก had นะ left. ฟิกแล้ว If you're lucky, we และ might ถ้า still ลัก be able to get you โช sorted คดี this พอ evening. เรายังพอจะมีเวลาที่จะให้แบบมาคัดสรรบ้าน I'll be in touch. เดี๋ยวฉันตามไปทีหลัง Professor Weasley, we've ศาส one ตราจารย์ more วิ to ซี่ be เรา sorted. มีอีกคนหนึ่งที่จะต้องมาให้หมวกคัดสรร You're just in time. ยินดีต้อนรับ Have a seat. นี่นะถึงเวลาแล้วนั่งลงสิมาYes. A bit older than the others, aren't ดู you? ท่าว่าจะอายุเยอะกว่าที่ You คิดนะ come here with preferences and preconceptions, certain expectations. I can't wait to start class โน้ตเราไม่ไหวเลยค่ะที่จะได้เริ่มต้นเรียนในคลาสแรกเราเริ่มต้นไม่ไหวเลยที่จะได้เริ่มผจญภัยเราเป็นเด็กดีเราเป็นเด็กเรียนใช่ไหม I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. เข้าใจแล้ว Hogwarts has much to offer a dedicated student. And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. I ฉัน wonder. อยากรู้ I detect something in ฉัน you. จักรู้สึกได้ในสิ่งนั้นบางสิ่งบางอย่างในตัวเธอ What มัน is คืออะไรนะ ไม่เราต้องละเอียดรอบคอบความกล้าหาญความอยากรู้อยากเห็น ความภักดี ความทะเยอทะยานออกแนวอยากรู้อยากเห็น A desire to learn? I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. You're clever indeed. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in เย้ Ravenclaw. เป็นไงล่ะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนตามบ้านที่เราวันมานาน แล้วดูชุดที่ใส่เป็นไงมันรู้อนาคตอะ แล้วถ้าแบบว่าเป็น core house no for information in เห็นไหมบอกแล้วบ้านฟ้าชัวร์ป้าบเนี่ยบ้านอะไรเป็นคอเขามีชื่อเสียงในด้านของความฉลาดความคิดสร้างสรรค์แล้วความมีไหวพริบเลือกเลยครับ ไม่รอช้าแต่อย่างไร You belong in Ravenclaw. ดูจากชุดที่ฮาจิเมะใส่นี่ก็น่าจะรู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าอยากได้บ้านไหน เย้
and โอ้ one แล้วก็ more มีอีกอย่างหนึ่ง Due to the unfortunate injury on the pitch in last เมื่อ spring's ตอนช่วง final, สปริ this ง year's นี้ Quidditch season has been เราจะ cancelled. ยกเลิกควิสิตนะคะไม่นะ ยกเลิกอะไรก็ได้ It's แต่เรา not as จะ though ไม่ยอม I've ยก banned เลิกควิ flying สิต altogether, but don't tempt me. อาจารย์ You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before ฉัน classes มั่ begin นใจว่าเธ tomorrow. อมีคลาสพรุ่งนี้ I said ฉันบอก I'm ว่า sure เธ you อ will have ต้อง plenty มี to do คลา before ส classes begin พรุ่ง tomorrow. นี้ไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นอาจารย์ที่แบบเข้มงวดสมัยเรียน Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm Professor Weasley, would you be ศา so สตราจารย์ kind วิ as ส to ลี show our ย์ new ช่วย student พา to their common นักเรียน room? ใหม่ I ไป shall see ห้อง to it, ได้ไหม sir. ได้ค่ะศาสตราจารย์ As I was saying, I'm ก็อย่างที่ Professor ฉันบอก Weasley. ฉันคือศาสตราจารย์วิสลี Nice ย์ to meet you as well, Professor. ยินดีที่ได้รู้จักค่ะศาส As ตราจารย์ Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. เดี๋ยว Right this way. จะพาไปดูห้องแล้วกัน It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance และ to นี่ the คือบ้านเล Ravenclaw เวนคลอ common โอ้ room. หน้า You must solve a หน้าทาง riddle เขา to สุดยอด enter. มาก I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. Who lived longer? The ghost? ผู้รีบพลัง Or the เกิร์ล poltergeist อาจจะโพเทไกส์ A ghost or a poltergeist? ผีหรือว่าโพเทไกส์ A not non-being being can never have been. ซึ่งใช่เวลา Well done. Now, ใครที่ go อยู่ on บ้าน in and get some sleep. You have a big เลเวน day คอ ahead of เนี่ you ย tomorrow. สิ่งห I นึ่ง shall be ที่ back แบบ in ว่า the เป็น morning ตั้ง to แต่อ lecture ดีต for your มาจนถึง first ปัจจุบัน class. ตามใน Thank หนัง you, สือ Professor ก็คือ Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night ร at หัสของ Hogwarts. บ้านเลเวนคอในการเข้าบ้านเนี่ย จะเป็นการตอบคำถาม ใครตอบไม่ได้ก็สวยไป ก็ต้องรอให้เพื่อนมาตอบให้จนกว่าเราจะเข้าได้นั่นแหละ แล้วมันก็จะเปลี่ยนคำถามต่อไปเรื่อยๆด้วยนะ สุดยอดมากเลยบ้านแห่งความฉลาดไหวพริบมาแล้วมาสำรวจบ้านกัน Looks like everyone's สวยนะ gone. Better head to the Welcome to common room. Hogwarts เตียงสองชั้นเหรอชื่อกันนะมันคืออะไรวะ Revelio. ไม่มีอ่ะไปกันวิลงไปคืออะไรอะถ้าขึ้นไปแล้วมันคืออะไร That's just brilliant, Ami. Brilliant. Be interesting. I think you could. โอ้ It's not how they're different. Starting Hogwarts in This should be interesting. เราไปหน้าเราเป็นคอแบบ all right. Deep breath. ครับ Just have to wait for the right moment. ทอกหน่อย One moment. Watch this. สักครู่นะนี่ดูนี่ What is this? อ๋อนี่มันอะไรเนี่ย Let's get out of here. แหม That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here.
I'm looking forward to my first day. I'm actually a sad nervous. I'm glad to be here, ready for Ready for classes to classes start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most แต่ professors บ้าน are firm but บ้าน fair? บ้าน Ha! I did. บ้านเล But เวนคอ probably ร์ best นี่ I let you judge for สวยนะ yourself. ถือว่าสวยใช้ I ได้ do เลยแหละ tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. ไปโอ้โหพรมอย่างสวยอ่ะ That new big year. Wonder where they're from. Can't imagine. Revelio. This Revelio. ไม่มีอะไรเลยอ่ะ My friends and I like to spend our evening looking at some pretty Revelio. I prefer the three broomsticks to the hot stick. Swearing is a much better sensation. อ๋ออุ้ย อุ้ย เอ้ย เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยหนังแตกเลย หายด้วย ดีเอาเข้าไป เอ้ย เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่อะไรอะ House chase That's not right either. Revelio. อร่อยเลย อร่อย กินอีกมาเอากินอีกไม่ได้เหรอ I'm not sure this is the right spot. I want him to be in the perfect place. ฉันว่า Place นี่ he'll เป็ be น happy with. But ส I ถาน can't ที่ seem ที่ to perfect find เลย it. อะ Great golden Great Golden gobstones. Gobstone I want him to thrive here. Golden gobstones. Golden Gobstone My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is มิว amazing, เด็กบ้าน isn't งู it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for เอาจ plants, ริง as ๆนะ you เห็น can แบบว่าเก see. มเมอร์หลายคนนี้บ้านงูเยอะ Pleased มา to กเลย meet นะ you. I'm Samantha. คิดไปเอง Nice to ว่า meet you, แบบว่า Samantha. Is เด็กบ้าน Dittany เลเวน used ค to อร์ดู Wickenmark น้อยอ่ะ potion? It is. ดู Looks แบบ like ว่าเด็ก someone's เด็ก been บ้านเลเวน studying ค up อ on ร์ their แบบ potion ที่เป็น making. เกมเมอร์ไทย Actually, อะดูทำไม Professor ดู Fig น้อยจัง told เล me ย about อะ Wickenworld potion. Of course. ขอบ้านนี้ I บน heard ย you อด were คอย studying ใช่ with ใช่ him ใช่ before ใช่ term. He's an enigma fig. Teaches about ใน theory. ขณะ It ที่ seems to know บ้า a น lot บ้าน about น้องงู practical เขาจะ magic. อยู่ชั้นใต้ดินเนาะ Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Name of pop life plan. The more students grow their own. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect.
An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. คุณมิวเป็นคนทะเยอ I ทะยาน suppose you could say herbology is in my roots. โอเค It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. โอเคได้แล้วกินอีกรอบนี่กินอร่อยเลย That's just brilliant, Amit. ให้ถ่าย Brilliant. คนนี้ชื่ออมิต You think you could... That is not how that... Why, hello. โอ้ Would you like to take a look? อยากดูไหม Can't see too much in the day. เราไม่ Well, except มอง for เห็นได้ stars ไม่ like ชัดหรอก Sirius, นะ Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to Hello, have you in Amit. Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. I'm afraid I'm not much for memorizing constellations. Enough to worry about on the ground. Well, you should know that all fifth years must take astronomy. However, I think you will feel differently after one night up on the tower. A quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. อ๋อหมายถึงแบบว่าชอบบ้านเลมอนคอ speaking มาก of เลย class, ชอบบ้าน better เล get ม to อน my คอ first เยอะ one เห of ร the อ year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for just คราวนี้ให้ไปหาศาสตราจารย์ Professor Weasley แล้วขึ้นไปอีกมีอะไรไหม I adore getting out in that area. My father says you want แอว เดี๋ยวลูกขึ้นไปมีอะไรอีกไหมอ่ะอันนี้มาขึ้นตักอาจจะไม่เร็วอันนี้เมียวมาก่อนไปหาศาสตราจารย์เราควรสำรวจบ้านให้มันแบบ Revelio. ดูไม่มีอะไรเลยอะIf I had to pick a professor to race against, it would be Hagrid. I'm serious. You know, or 75. Everyone seems to think Shaw. I think man's brilliant. Only vote me twice. It's in your heart. แอวเล่นอะไร Revelio. เพื่อโอ้เล่นเองโดยไม่ต้องมีเราเล่นแล้วเพื่อนหลายคนชอบน้องลูน่ามาก เราก็ชอบมากเหมือนกัน ไม่ต้องไปไหนนะยืนฟังเปียโนเนี่ยแหละอันนี้ก็เล่นอะไรมาเก็บอยู่อะขึ้นได้อีก
อ๋อเลเวลล็อกไปไม่ได้กลับก็ได้โอเคเตรียมตัวลงRevelio. มีเข้าได้ด้วยเว้ยโอ้เดี๋ยวนี่ก็จกเหรอทำไมหน้าเป็นเงี้ยเปิดไม่ได้ล็อกสองเดี๋ยวต้องลงใช่ไหมศาสตราจารย์บอกว่ารอมานานแล้วสวัสดีคุณนาลี่นะครับพูดชื่อถูกป่ะสวัสดีวันสงกรานต์เดียวกว่าจะถึงสงกรานต์นี่ก็เดี๋ยวแบบต้องป่าไปอีกประมาณสัก4 เดือนเลยนะอันนี้น่าจะห้องที่เรานอนมั้งป่านนี้ศาสตราจารย์วิสลีย์บอกว่าฉันรอนานแล้วนะทำไมเธอยังไม่มานี่อะไรห้องน้ำมาเราจะสำรวจให้หมดขนาดห้องน้ำยังสร้างดีอ่ะให้ได้เถอะโอ้นี่ห้องน้ำเลยเป็นคอเนี่ยโอ้คือเธอครับสบายอ่ะห้องน้ำอย่างใหญ่อ่ะนารายนารายอะไรอย่างงี้เนาะครับขอบคุณเวลาผ่านไปไวแต่นึกว่าสงกรานต์นี่เพิ่งผ่านไปเองใช่ห้องน้ำอย่างหรูอะรู้แบบรู้ใหม่กอดมากมีแบบอารมณ์เหมือนสปาอารมณ์เหมือนมาสปาเนี่ยเป็นห้องน้ำรวมนะนี่ขนาดไม่ใช่ห้องน้ำเพื่อพีเฟกนะเนี่ย
ก็คงจะไม่เร็วอุ้ยได้พิกเกิลเวลมา1 ขวดแล้วดีจังเลยที่มาช่วงนี้ยิ่งขาดแคลนอยู่ น่าจะต้องเล่นให้จบก่อนไหมอ่ะมันถึงจะเปลี่ยนหอได้อ่ะต้องขึ้นอีกเนาะใช่ไหมใช่ใช่มันต้องขึ้นอีกก็ถือว่าได้สำรวจบ้านเลเวนคลอบ้านเลเวนคลอครบแล้วกำลังคิดว่าผีคนนี้นี่คือแบบว่าใช่ฉันว่าเจใช่อ่ะน่าจะเป็นนางชื่ออะไรนะผีประจำบ้านเลเวนคอร์อ่ะSee what Hogwarts looks like to muggles. Bet it's terrifying. Revelio. มาปรากฏอะไรเลย I was trapped on the grand staircase for an hour. โอเค Good morning. I trust อัน you're นึก ready ส for วัส your ดิ์ฉัน first คิด day ว่า of เธอคง Hogwarts. จะ I've been dreaming อยาก of this day for a long time. Can't ห believe นู I'm ลอง here. มา Well, you are here. นานแล้วครับ Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs. Owls Yes, your นก ordinary ฟูก wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the ข้อ Ministry, สอบหนึ่งข we've อง devised something extraordinary to ensure your นักเรียน success. ปี Here you are. 5ยังหนาโอ้ What is it? It is a คืออะไรเหรอ wizard's คะ field guide. นี่ It คือ will แบบ help you to ไก keep ด์ track of ของ what you are learning แม่ม so ด that you master all that's expected of a 5th year. โอ้ยสำหรับให้เด็ก You would be นัก wise เรียน to ปี take 5 full นี่แหละ advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor. ขอบคุณค่ะ But what do you Professor mean แต่ it ว่า will keep หมายความ track ว่า of ยังไง what ที่ I'm ว่า learning? keep track Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. เดินมากับฉันแล้วก็ไปตามอาจารย์ไป This way. ทางนี้ The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. อุ๊ยโทษ I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. แอบเหมือนอยู่นะ ยิ่งทรงผมนี่ก็คล้ายๆอยู่ แต่ว่า Why เขานาม don't ส you กุล cast โอ้ Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? อ๋อ นี่ไง เมื่อกี้เห็นอยู่ Revelio. เป็นครอบัส ก็ได้ไป 80 XP นะ ก็คอยสะสมไป
You find guide track resident to continue โอ้เราก็สามารถเลือกได้เนาะแล้วก็ Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities. เมื่อกี้เราได้อะไรนะ โอเค Like that, inside and outside of the castle. ส่วนจะหลังแอน No time to waste. You've classes to attend. ช้ำได้แล้ว เดี๋ยวคลาสใกล้จะเริ่มแล้ว โอ้ ตามไป ตามไป Good timing. ถึงได้เวลา Perfect แล้ว opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. เอ็ม หาไปที่มันเป็นฟูลเฟรมแกนเพชรแมปกด M Hogwarts is divided into main area. In this view, you can see the problem.อ๋อ ยังไม่ได้ ถ้าเป็นสีเทาๆนี่ก็คือยังไม่ได้ค้นพบเนาะเดี๋ยวแล้วกูต้องไปที่ไหน use A กับ D แบบโอเคอ๋ออันนี้ก็เป็นเรานี่คือโลเคชันที่เราอยู่แล้วนี่ก็คือโลเคชันที่เราจะไปใช่ไหมใช่ป่ะ And here we are. อ๋อ Quite the ใช่ time ใช่ saver. เราถึงแล้ว These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. จะให้ข้อมูลนิดหน่อย That should be all for now. You'll be expected to ตาม attend ถ้า both ถ้าใน charms หนัง and เนี่ย defense against the dark arts classes โรงเรียน today. ฮอกวอตส์ตาม And I'd ในหนัง like to เนี่ be ย sure เขา you ใช้ get to สถานที่ Hogsmeade ก็คือ as soon เป็ as นโรง possible to มหา replace วิ the ทยาลัย supplies เอ you แบก lost on the ใน way การถ่าย here. ทำบางส่วน Can you tell me more about charm class? What will I learn in charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. But actually is Canada.
Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm afraid I see it. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. ก็เป็นอย่างที่ศาสตราจารย์ฟิกพูด Speak of the devil, Professor Fig. Your ears เรา must ต้อง have been โกหก burning. ไปเพราะศาสตราจารย์ฟิก Yes, บอกเรานี่ you ใช่ไหม seem to ว่า have แบบว่าอย่า provided ไปบ our อก new ใคร fifth year with ให้ a เก็บไว้ solid เป็นความลับข foundation องเรา in ส the องคน basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And ขอให้โชค remember ดีนะวัน to นี้ use แล้วก็ your จำไว้ field ว่า guide. ฟิล It ไก will ด์ be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. อุ้ยอยากไปฮอกมีดเลย I hope I'm not the only one being prepared. There's no bed. One should be prepared for it. I asked Ronan. Revelio. อ้าว He laughed and said, "Try not to be seen." จำได้ด้วย Desperately need to improve my charm marks. Revelio.ทำไงนะอ๋อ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 คือยังทำอะไรมากไม่ได้เนาะโอเค It's good to see you, Professor. And you. ดีจังเลยค่ะ I ที่ได้ was เจออาจาร hoping ย์ our ศา paths สตรา would จาร cross ย์ today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us.
Understood, แต่มั่นใจว่า Professor. เดี๋ยวจะหาวัน As ว่างสั capable ก as วัน you หนึ่ง are, เล่นจ I นถึง believe the ไปฮอกมี ability ด you ให้ได้เนี่ย possess obliges you to ซื้ be อ well มาขนาดนี้นะ trained. เป็นไปได้ก็จะ Happily, พยายาม you เล่น have ให้ the จบด้วย benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not so subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. โอเคเปิดแมปซูมไปแล้วเป็นกัน3 คลาสไปนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวเปิดไปแล้วทำไงวะอ๋อคลิกขวา The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, Might as sounds well, like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. ไปตามหาสิ้นชวนที่เคารพรักกันคือใครอ่ะ Revelio. ถึงอะไรวะHello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. ฉันเลโน Pardon รา me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. ทุกคนคิดว่าฉันเอา Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something ห้อง more เรียน to ไม่ต้อง this. ไปทำเควสก่อน Are there other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope ฉัน you'll have พยายาม better luck ใช้ than I สมอ have. งนานมากนะแต่ไม่ได้สักทีอะ Do come and find me if you Hello. stumble on something illuminating that solves the mystery. ถึงทาง Revelio. I wish I was in animators that could fly. A rainbow. เดี๋ยว I do recall. Ha! Revelio. Tego. ใช่
Lumos. อ๋อ That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. ข้างใต้ปะ Do we really need to practice flying on a broomstick? I thought that was the perfect. Revelio. Oh. Revelio. Anyone? This looks like the location from the painting. What could be so special about it? Revelio. Potato. Lumos. Let's get you back to your frame, little moth. อ๋อเราก็ไปที่รูปภาพเดิมแล้วไงต่อไงต่อ I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Yes. We're quite fortunate the school's so close to Hogwarts. เอ๊ะเป็นอะไร Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? จริงอ่ะ How? ยังไง I saw the clue. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I ก็ suppose. อาจจะน่าจะ Pity I was so close to อา solving จิเมะ it. ว่าจะอยู่ You have จ a น knack ถึ for งเที่ยง solving คืน riddles. แหละ Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. อย่างที่บอกว่าแบบ The moth. อยากอยู่ I จน should กว่า have seen จะ that. ขึ้นปีใหม่นะแต่พอแบบขึ้นปีใหม่ก็คือแบบอาจจะแบบในเรื่องเสร็จไปแบบเรียนเสร็จตรงนี้ไปอะไรอย่างนี้แล้วก็พอพ้นเที่ยงคืนไปก็คือเดี๋ยวอาจิเมะก็คือจะไปนอนแล้ว ถ้าคุณรามิวง่วงก็ไปนอนก่อนก็ได้นะไม่ว่ากัน เดี๋ยวแล้วฉันต้องไปไหนวะไม่ใช่ผิดมีมาอีกแล้วนี่ถุงมือเหรอ
ไปโอ้Revelio. มันตริ้งยังไงฮะอุ้ยมันเหมือนมีอะไรติ้งๆนะ Revelio. วิตกใจไปแล้วไม่สนแล้วนี่เหรอCertified. Is that all you've got? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Culture Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. เพื่อนฮาจิเมะก็บอกว่าแบบเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดมาก็บอกว่าหนาวใช้ได้อยู่เราดูรูปที่เขาจุดด้วยเดี๋ยวเริ่มชอบเดี๋ยวไม่ทันยังใหม่ชอบเอ้ยไปแล้วอ้าวไม่ทันLevioso. Levioso. Now, let's try something a น่าจะ little แค่ larger. ทำให้แบบวัตถุลอยได้เฉยๆมันเกี่ยวข้องยังไงกับวิงการเดียมเลวิโอซาวิงการเดียมเลวิโอซาก็จะบอกว่าไงก็ลอยได้เหมือน Let กั us น begin with the basic cast.
See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. ทำไงก็กด2แล้วเนี่ย break break to yellow with control spell ทำไงวะ ญาติห่างๆเลยโอโซเนี่ยมันไม่ขึ้นอ่ะไงอ่ะ Break to yellow shield with control spellกดทุกอย่างเลย Break to yellow shield control spellมันทำไงอะ
วิธีแป๊บได้ไหมเนี่ยทดลองผ่านโล่สีเหลืองด้วยคาถาควบคุมคาถาลอยเลเวลสูงมันก็ใช้อันสองไม่ได้หรอมันไม่ได้อะนี่ก็ไม่เกี่ยวเลยแป๊บนะ เดี๋ยวเรากลับมาเต็มที่แล้วนี่หว่ารู้แล้วว่าทำไมไม่ได้อ๋อเมื่อกี้มันเป็นมันเป็นภาษาไทยรู้แล้วก็ว่าอยู่ทำไมไม่ได้สักที Very good but the best way to เราไป practice ปรับ is ให้มัน by เป็นภาษา dueling. ไทย We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. This should be easy. You're good. How perceptive. How's the view? I know. Lucky. Nothing lucky about it. Protego. Complicates things. Levioso. Class, I hope you were paying attention. That is how you cast Levioso. I know. Levioso. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner.
Yay! Not bad for a beginner. You give ไม่ as เลว good เลย as นี่ you สำหรับ get. ครั้งแรกเซบาสเตียนหล่อเนาะใช่ไหม I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I คือแบบ demand เท็กเจอร์ใบหน้า excellence นี่ from คือแบ my บ students. They สวย are สุดยอดมากอะ capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Sebastian Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I have myself one. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. ฟังดูน่าสนใจ Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Yay! First class student. ไปละฉันไปถูกเปล่าโอ้ย What animal I'd be if I was an animaker. Wouldn't mind being a cat. ภาพดูแบบว่า Arthur Sidney tried to ตายแล้ว kill a young man. Ended up with a hedgehog. Revelio. Transfigurations always come easily to me. I suppose some minds are more suited to it than others. โอ้ขอโทษอุ้ย Human transfigurations, they
Revelio. โอ้ห้องน้ำอีกแล้วอ้าวเปิดไม่ได้ด้วยอุ้ย Revelio. Okay. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to Revelio. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. More than I'll ever know about Patrick. Yeah. I still can't believe that girl wrote her essay on shrinking solutions and thought it would be clever to print it with her hands in here. I certainly make sure I stay abreast of my homework. Teachers don't like it if you fall behind, especially Weasley. I wonder if it's even quiet. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. แบบนี้นี่เขาเรียกว่ามี So ใจไหม you are the new หมายถึงเป็น student. เซบาสเตียนมีใจให้ไหม Have you ใช่ไหม met Professor Ronan yet? น่าจีบใช้ได้อยู่นะ Shall we begin? ถ้าเกมนี้เขามีแบบว่า Welcome to อนุญาต Year ให้ 5 of แบบว่า Charms. สามารถ Now, จีบ this will be a NPC ได้ crucial นี่ year in your เซบาสเตียน education เป็ on น the ยังไง art ล่ะ of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study คิดว่า now. มันสายเกินไปแล้วที่จะต้องมาดู My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire เป็น need ศาสตรา of จารย์ที่ดูแบบ review. ว่าดู Everyone get into ส pairs นุก and ใช้ take ได้อยู่ positions นะ on opposite sides ดู of จาก the ท่าทาง classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now.อุ้ยผิดลืม Accio. แอคคิวอ๋อดึง โอเคได้แล้ว That is not bad.
You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. ใช่แล้วเป็นคราวนี้เป็นคาถาดึงของดึงให้เข็ดเลยหวีโอ้เขาเริ่มข้างนอกเริ่มจุดพลุกันแล้วI've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right?จริงตามนาฬิกาในคอมฮาจิเมะก็อีก1 นาทีนะถึงจะปีใหม่ Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Now, I could keep talking about theory all day, but practice is the best professor. Show us how it's done. โอ้เที่ยงคืนแล้วแฮปปี้นิวเยียร์นะครับผมแฮปปี้นิวเยียร์สุขสันต์วันปีใหม่ครับผมเดี๋ยวจบกับคลาสนี้แล้วเดี๋ยวฮาจิเมะไปนอนแล้วเฮ้ย Don't lose your composure. Splendid. Stay focused. That's it. ไอ้Very good. Points to Ravenclaw. Okay. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Happy New Year ครับผม Would you care to นึก give ว่าจะ our ไปนอน new แล้วซะอีก student นะ a เนี่ย bit of a challenge? Come on up. Happy New Year ครับ Just as before, and Miss Happy New Onai, Year you are playing red. 2024 ใช่ไหม Yes, sir. Let us see this. โอ้ตายแล้วโอ้ย Happens to the ตายแล้วโอ้โหเก่งไป That is how it's done. Excellent. Here we go. There we go. ขอบคุณสำหรับค่าขนมนะฮะ Quite โอ้ยขอบ impressive. นะคะอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะคะ อุ้ยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลย
Let us make this a bit more interesting, shall we? ค่าขนมในวันปีใหม่ขอบคุณมากเลยนะคะผมเดี๋ยว คือตอนนี้ยังไม่เห็นว่าแบบว่าI'll say อันนี้แบบเห็นแค่แบบหน้าจอเดี๋ยวฮาจิเมะมานะแป๊บนึงนะไปขอไปจัดการกับน้องหมาสุดน่ารักของฮาจิเมะก่อนมันคงแบบกลัวเสียงพลุอยู่อ่ะเดี๋ยวมานะ Do not think I will start going easy on you now. I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Do not think I will start going easy on you now.วันนี้ไปปลอบใจน้องหมาแล้วชื่อคอปเปอร์ครับแบบว่าตะกุยแบบสุดฤทธิ์สุดเด่นตะกุยประตูสุดฤทธิ์สุดเด่นมากอ่ะก็เลยแบบไปปลอบใจมันหน่อย Splendid! Watch this. That is how it's done. I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. Oh, Lord. Don't lose your composure. Here we go. Yes. Well done. 80โอเคไม่เป็นไรนะคุณไม่เป็นไรหรอกนะ Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise.
That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. How big Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. แล้วเวทมนต์เหมือนกับที่อุกาดู This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. Whoa. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. โดยไม่ต้องใช้ Not to mention ไม้ quite กายสิทธิ์เลย convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. นอนแต่พี่กูนอนอยู่เตือนเสียงผุเลย ไม่ได้มีแค่น้องหมาน้องแมวที่แบบว่าตื่นมาเพราะเสียงผุ I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. อ๋อฉันคิด Better ว่า not keep him waiting. ศาสตราจารย์โรนัน Until อยากจะพูด next กับเธอ time. นะไว้ค่อยเจอกัน Of course, you can use Accio. A word, if you would. If you're so inclined. After my brother learned. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. You wanted to speak with me, Professor? อยากจะพูดกับหนูเหรอคะศาสตราจารย์ I ใช่แล้ว trust your ฉัน first charms สัญญา lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. โอ้เควสคอมพลีทแล้วนะครับผมได้อยู่โอเคก็ How was your first day coming along? มีอะไรให้ดึงไหมไม่ใช่ไม่มีก็เอาเป็นว่าคลาสเรียนนี้ได้จบลงแล้วเนาะเดี๋ยวแปลเอาสมบัติกันเห็นในแมปคร่าวๆไหนวะ She's brilliant with plants and her energy is โอ้ยแมว This is the first year my siblings and I are all at Hogwarts together. ว้าย My mother doesn't know what to do with her time, so she แมว sends a new jumper every week. คาวาอิเดสเน่โอ้ย And then the werewolves joined the goblins in the uprising. Werewolves, where were you? Ow. In the Goblin Rebellion of 1752. And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun!
I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy Peeves. who says you're telling I'm not lies. telling lies, Peeves. It was พีฟ Albert นี่ไม่ Booth. เชิงว่าแบบเป็นผีที่แบบว่าเป็นคนนั่นนะที่แบบตายแล้วอะไรอย่างงี้นะแต่เหมือนแบบเป็นสิ่งที่แบบคนเขา Peeves, you'll get us in trouble. คิดกันขึ้นมาจนกลายเป็น She says เป็น it's a แบบเนี้ย boot and he says it's a flag. แล้วมันเกิดเป็นตัวตนแบบนี้ You'll ขึ้นมา get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boots and it wasn't flag, but you're all ดู in trouble with โอ้ยตายพีฟเธอ โอ้ยดูสิห้องเละเทะไปหมดอ๋อเดี๋ยวค่อยมาทำเควสฝรั่งแล้วกันเนาะวันนี้ดึกแล้วแหละเนี่ยก็เรียนเสร็จแล้วหามุมออกสวยๆกันตรงนี้แหละเอ้ย Oh, I remember that day. ก็ In Greenhouse Yes. You've hidden a bucket of leaping toadstools over at the far end. สวยนะ I do สวย recall. ใช้ได้เลย Professor Garlic knocked it over and we ran out. Got told off for that. Well, I did say to distract her by asking her to handle the อุ้ยแมวอุ้ยแมว Well, I was อุ้ยแมว mildly distracted by the shuffling of the mandrakes, I do believe. Do you recall that แมว part ทุก too? ตัวฉันต้องได้สัมผัส The toadstools had more than proven their name and were hopping into ดู the เลยว่าคนสร้างเกมนี่ Tell you what, ทาสแมว I'll get the whole thing if you can spot me some sneeze walking ก็ through the grass. วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฮาจิเมะเล่นเกมนะครับผม There's a third year who keeps enchanting my quilt. เดี๋ยวฉันเห็นอะไรนี่ได้แล้ว โอเค ก็วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ โอยาสุมินาไซขอบคุณทุกคนที่มาหากันนะครับบ๊ายบายเย้อะจุ๊บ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  in exchange for letting bygones be bygones. Friends? Always. ครับขอบคุณมากเลย Wouldn't be surprised if Professor Binns bought himself to death. โอ้อ๋อโอ้ไม่ใช่ผิดเคถ้างั้นก็ จบแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีนะครับผม โอยาสุมินาไซ